Moni ndine Jackie nde tikubweriranso ku South Africa chifukwa cha nkhani yomwe yachitika dzulo ndinena kuti pa 18 December. Nkhani imene yachitika pa 18 December ku South Africa ku Emlangeni. Nkhani yake ndiyokhudza mzibambo uyu dzina lake Sibusiso Ntaka. Ndeti sanapitirize tagwirani chakumwa tenticheze. Akuti Sibusiso uyu anali mphunzitsi ndi chibwezi chake dzina lake Nontobeko Cele tayesera koma sitikudziwa ngati akwanitsa pa Cele ipo amalemba Cele koma amayankhula mchiyankhulo chawo ndesi tibwerezanso sani moyo tingoti Nontobeko yo anali zaka 25 mtsikana. Akuti Nontobeko anali ku college amafuna kuti akatsitse ma grades kuti sanakhonze bwino ndi anabwereranso ku sukulu kuti akatsitse. Nontobeko anali ndi mwana wamkazi ndi ngakhala anali chibwezi anthuko samakhalira pamodzi. Ndi anthu ndinena kuti anthu tinangoona patuluka video pa social media Sibusiso uyu mzibamboyo akuyankhula anadzijambula ngati live chonchi akufotokoza kumanena za chibwezi zakezo koma nkhopeyo inali yopakika magazi. Wajambula nkumayankhula ukonso nkujambula thupi amanena kuti chani ndamupha Nontobeko chifukwa cha chipongwe chimene wandipanga, ndamusamala ndampasa ndalama zambiri, anakatenga mimba ine ndinamtenganso atatenga mimba ya munthu wina mpaka mwanayo ndamulera, ndatha ndalama zanga zonse kumuthandiza iyeyo koma panopo wapezeka kuti akuyembekezera kuti alandira ndalama faita anachita ngozi ndi alandira ndalama zochoka ku RAF akuti ndalama zambiri kwambiri ndi amene akuona kuti akulandira ndalama akuthetsa chibwezi akuti wandisiya. Ndata napitiriza nena kuti navomera kuti chibwezi chatha iye tinasiyana lesa anapita kukapanga zake. Nontobeko anapeza chibwezi china inenso ndinapeza chibwezi china ndi ine ndapeza chibwezi china. Nontobeko wandipanga contact titakumana anajambula video anatenga video nkutumizira chibwezi changacho ndi chibwezi changa chanyuwani cha mtima kuthetsa chibwezi ndi akuti atamuuza Nontobeko sananena ndinenso sindikufuna ndi anapsa nazo mtima kwambiri izo zimenezonso anambaya kambirimbiri mpaka mpeni kuchoka nkumaonetsa anachita kumuonetsa ali pa nsewu pamene anatani anambayira mpeni anambaya kwambiri ndi mpeniwo mpaka mpeni unafeza kuti wachoka atambayabaya. Kenako video ichathira pomwepo. Apolisi ataona nanga sizinali pa social media anthu anayimba foni ku polisi yana apolisi nkuthamangira pa malopo ati panali pafupi ndi ngati munda wa mizimbe anapazindikira pa malopo ndi anakapeza dikalimoto pamenepo pamene inalili nkupeza so thupi la ndani thupi la Nontobeko ucha anapeza kuti wafa Nontobeko ndi anamba kumusakasaka Sibusiso amusaka Sibusiso mpaka napezeka kuti ampeza 1 km away koma ampeza atadzimangirira pa mtengo naiso atatani atafa. Ndapolisi anamba so ufufuza nanga simafuna ufufuza simumangotenga nkhani yomwe munthu yowanina kunena kuti akuti wamupha ifa chonena kuti wamusamala nthawi yonseyi watha ndalama zake wakamberekera mwana wakunjira wamusamala panopo nthawi yomwe Nontobeko akupeza ndalama wamusiya. Ndi ayamba afufuza kwa azinzake a Nontobeko afufuza kwa abale ake a Nontobeko afufuza kwa manembazi anthu onse akunena nkhani imodzi akunena kuti Sibusiso ndi wabodza akuti anali wamuna wankhanza koopsa ati anali abusive mpaka na anzake amamufunsa Nontobeko kuti umafuna chani kwa mamuna uyu mamuna wankhanza ngati uyu ati amammenya komanso mwanayo anthu akunena kuti ndizabodza mwanayo ngwake wa Sibusiso zonena kuti Nontobeko anakatenga mimba nkubwera nayo iye nkulera mwana ati zonse zonzabodza ndi zoyankhula zachuluka nanga sine nkhani yone yoti yankuchitika kumene ndali za ndalamazo ndizoonadi. Nontobeko analoti akuyembekeza kuti alandira ndalama ndipo ndalama zambiri ati ndalama zimachokera ku RAF yo akutanthauza Road Accident Fund akuti amalandira ndalama anthu akakhala kuti achita ngozi. Ndi Nontobeko anachita ngozi mu May 2024 yomwe anagundidwa ndi galimoto koma kuti amene anamugunda Nontobeko galimoto anali Sibusiso yemwe ati kumugunda ndi galimoto za nkhanza zija aliyense nkumuuza kuti munthu amafuna kukupha
ati ankaona ngati afa koma sanafe. Ndi Sibusiso ati ananena kuti inali ngozi sinangunde dala. Ndi analimbana pamene paja anthu nkumamuuza ndani Nontobeko kuti iwe munthu akafika pokugunda ndi galimoto amafuna akuphe amene. Atangopanga choncho anapeza kuti chifukwa cha za road accident fadizo anadziwa Sibusiso kuti munthu alandira ndalama. Nkuthamanga wakagula ringi kupita kukamfunsira banja kuti ine ndifuna kukukwatira. Zonse anthu akuyankhula sinzabodza. Basitu ati Nontobeko kuona mphete basi zonsezo kutayira uko. Anthu nkudabwaso ta iwe munthu akugunda ndi galimoto kuvomera. Ati anavomeradi mpaka na ndani Sibusiso anapita kukalipira lobola. Atalipira lobola anthu kukhala sipanatenge nthawi atayambana ati Sibusiso so anatutusa mpeni kuti ndikubaya ine ndikupha. Uyu nkuthawa kauza anzake Nontobeko uyu anthu alikodiwe ufuna chani kwa Sibusiso anakugunda ndi galimoto pano wakutulusira mpeni. Nde anthu nkumatanibe kumakhalabe. Ndeno nthawi inakwana yoti ndalama zija zikutani zikutuluka ati ndalama zambiri kwa basi zonena kuti Sibusiso mtima unali patipo unali pa ndalama pomwepo. Nkupezeka kuti Nontobeko wajira decide kuti uyu basi chibwezi chatani chata. Ndi akuti Sibusiso anapita anamuimbira foni Nontobeko kumuuza kuti ndikubwera ndofuna kuti ndikulire mwana zovala tiye ndipite ku shop. Nontobeko di okay chabwino bwera nzatengeni. Ndati anapita kukantenga Nontobeko ndi mwana. Koma m'bale wake wa Nontobeko ananena kuti ndibwera nawo. Ndi anakwera nawo galimotoyo kupita ku shop akagula zinthu. Amaliza shopping yo m'bale wake wa Nontobeko kunena kuti ndikupita ku nyumba koma ndintenga mwanayo. Atana ngopanga decide kuti ndintenga mwanayo. Kuntenga mwana umapa kumapita kuwasiya anthu awiri aja. Ati kumene anatsala kumene anayamba kukangana ati anthu anawaona anthu akukangana pamene uyu Sibusiso atulusa mpeni kuntani kuyamba kumbaya Nontobeko mpaka na kumupha. Kenako mwina atazindikira kuti apapa basi palibe changa pamene wanyamuka kukadzipha. Moti m'bale wake wa Nontobeko aonena kuti mwayichabe kuna kuti iye anapita nawo kuntenga mwanayo kubwerera naye. Iye akukhulupirira kuti mwina akanakhala kuti mwana analipo anansiya Sibusiso akanapha ndi mwana yemweyo. Ndakuona ngati kuti basi anachita mwayi kuti mwana wapulumuka fati iye anapita nawo kuntenga. Koma nkhani yake so far ndi mmene kuchitidwa report akuti anayi mwamuna wankhanza kwambiri amamuzunza ndithu. Koma imeneyo ndi nkhani yake ndi mmene wafera Nontobeko ndi kudzipha Sibusiso. Pakali pano akadafufuza abeti ndine kuti nzoganiziridwa onsewa ndi ma allegations palibe chenicheni chomwe chalembedwa kuti ichi chide fact. Izi nzongoti ayi abale anena izi maneba anena izi mwini wake Sibusiso so ali ndi version yake yomwe munayiona ija yomwe munaimva pachani amayankhula pa social media. Imene ndi nkhani yomwe yagwanso ku South Africa again azimayi kuphedwa domestic violence zikomo kwambiri.